Burası Ankara, Kıbrıs Kanyonu. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Çok güzel. Niye anlatayım ki? Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Geniş ya. İşte aynen öyle. Şimdi artık geldiğime değdi. Çünkü burası pürüzsüz, suyun aktığı bir kanyon. Artık demin şikayet ettiğim berrak olmayan su da yok. Bakın berrak. Ayaklarımı da suyun içerisine sokabildim. Suyun temizliği gayet güzel. Soğuk falan değil. Hava ısır. Ankara için harika. Gelin, gezin, görün. Neymiş yahu deyinceye kadar yürüyün. Ondan sonra evinize gidip dinlenirsiniz. Buradan inelim. Maalesef Kadın Azman'daki gibi pırıl pırıl bir su yok. Yahut Nallıhan'daki Gürleyik gibi de pırıl pırıl bir su yok. Ama doğal ortam işte. Seviyorsanız böyle yerlere gelebilirsiniz. Açıkçası ben pırıl pırıl sulu olan yerleri seviyorum. Doğal olsun da ne olursa olsun dediğim yok. Burası Ankara'da Kıbrıs Köyü Kanyonu. Buralarda piknik yapmışlar. Nispeten geniş. Ayrıca elma da var. Yerseniz. Kanyon.